Tuyak manen papagayam. Numan bilang kahit yung adinggen, ti aming nga kansyon ko, mapangkailaeng di YouTube channel ko, Raimundo Tablit, Tubo ng Kabuluhan. Thank you. Sipot pa'y nagamamuta, tuy pusok nagduyusen ken ka. Gapot pintas mo nga nagpayduma, di makaturturog no di ka makita. Mary Jane sa dinutiayan mo, o Mary Jane biag ko. Mary Jane pat gen ka, o Mary Jane mga asik ka. Iti tunggal ka iliw ka Mary Jane, panurayak ti agdukar ti gitara, danggayak ngay kan kanta, tanagan mo Mary Jane kasliw-liwa. Sipod pa'y nagamamuta, tuy pusok nagduyusen ken ka. Gapot pintas mo nga nagpayduma, yak makaturturog no di ka makita. Mary Jane sa dinutiayan mo, o Mary Jane biag tuy biag ko. O Mary Jane pat gen ka, o Mary Jane mga asik ka. Sipot pa'y nagpukaw ka Mary Jane, nakeltay ti amin nga ragsak ko. Panagadalya kun may yulo, nasursurog ti agbisyo, para ken ka daytoy nga kanta Mary Jane, panurayak ti agdukar ti gitara, danggayak ngay kan kanta, tanagan mo Mary Jane kasliw-liwa. Para ken ka daytoy nga kanta Mary Jane, panurayak ti agdukar ti gitara, danggayak ngay kan kanta, tanagan mo Mary Jane kasliw-liwa.
danagan mo Mary Jane kasliw-liwat. Thank you apo. Dublik manin apo nga baga. Numan ket yung adinggen dagiti kansyon ni Raymond Tablet nga tubong Kabuluan West. Mapangkailaeng di YouTube channel ko apo, Raymundo Tablet. Thank you.